Pei TV kelang arat do-an aphanta adap kimi akardom pajirlo. Neli birta thanbang Sami Claret Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang alang kedet longri kejapon chot abangphu kalisi, alang inut longri longpat pen danglok Karbi alam aki lapen jutang jubat ahin ta kepaprangdun nangji pura kaike amat kabor-ipon abangphu. Methang alam aki kepaprangdunji aphan pura lamkan arjan kosonsi penta isi atovarlo pu KAAC CEM anparta MLA Doctor Tuliram Ronghang bor-iponsi alangli methang amat Karbi alam sonsepon. Bangso alamkan arjan amen lake Tasam. Tasam alam arjan kosonsi penang an tangka padam puvoiphit sitame kedamtang KAAC amahang kethek arni abangke rat aphan kejoi pensi paklangpilo. Sitame hadak ke rat amuluk do kelang aning kangsamsedetji pura puthot Diphu Galaxy Cinema Hall along Nipli apharman paklangponlo. Bangso ahut pherangke atum Diphu Galaxy Cinema Hall along an paledunsi Tasam alamkan arjan kelangdun atum aphan anut anut aphan karjupon ahut abangke Karbi alamkan arjan kepaklang do-an ke Tasam alamkan arjan ason kelang me avepinlang pusi anut anut atum pen ningjepon rinti. Laso film ke kelangno asin nahok ta avelo. Lapen lason thaksi penang la film kasonse atum la director, producer pen kedanglok angton kadokave aphan laso film along abangke choro piklo. Langmesen lo. Langmepik anlo. Koson lo nang neli pupo ke? Langme lo, best lo. Karbi film ke koson lo? La kechengsi lason theklonglo ma aphrang? Oho, theklongle lang. Oke, theklongle lang dei. Villain ning dong nai lo. Neli pupo lang dei. Ning sampiklo, netum matha telang je Karbi film palang deng le ding matha pinlang. Ning sampiklo, kadokave ka-acting atum ta mane thek-olo. Tasam film langmesen. Langmesen dei. Lapen Karbi Anglong tame, kaprek film ta itum mang langbom mati dei. Te noi methang a-film apotsi story ta langmesen. Langmesen. Ketok abang ta ke-acting atum ta langmesen, lasi itum promote dun nang. Lam arjan ke lapuson kelang me ke kechengsi lo. Lapen cheparjan atum tame mesen. Ladak kangnek meme, political alam, Karbi ajutang, kursenem lapusonsi thekponlo puta pherangke angno ningjepon rinti. Ladak ke la isi a-scene do, la Karbi aron atang la senem aputhak mane jirke kle pachetongji adam asar kebi pu laso aputhak along abangke ekdom mane ining ta duk-olo laso film along, laso a-scene along abangke. Lasi lason aron ajutang kebipon thek abang la batai mesen nang theklo. Bangso alamkan arjan along cheparjandunvek abangphu Crossbell Timung pen kethanpon ke neli methang pen kematha dam abangke Karbi alamkan arjan pen abangke Tasam Hindu kechengsi angdeng along kedo. Athe bangso alamkan arjan picture quality pen danglok kedo-an ta a-quality abang mepik pusi ningjepon. Neli matha jongjong neli ta Karbi film nanglok non Bollywood, South Indian sob neli klemlo mendedi, lasi neli mena idea pen ateng pulote ha. Karbi Anglong, Karbi a-film angbong pen ke non la Tasam movie si top lo bon. Mane picture quality pen nanglok, sound quality pen nanglok lapen atomo sitame la-an heno ave, mistake ke asap sap ke dopo he. Seta Arleng film pen ke top lo bo, puja lo, neli kechengsi, mane kelang menei lo, lo neli ahin pen. Non amat kecheng arni abangke nangkelangdun atum aphai jumhe. Athe ajahak a-clips abang social media along leak dokok. Lasi neli kipu damjipo abangke lamkan arjan kosonsi ta kejoi ke kali. Lasi a-clip along pusitame lapuson social media along upload pipedet nangji apotlo. Lasi lapuson madule upload pusitame kechokche thektiklo puta cheparjan abangphu Crossbell Timung pen ningjepon. Ye polo hai. Asapso la ili methang, ili mena ta kechokche do, asapso alam abang hai, mane la film abang leak chet lo mati. Dei, inut inut abeng abeng upload lo mati dei, laso alam apot ke asapso ilitum ta buji nangji polo. Te film kaponai ta ilitum kamathadunsi joike. Kono ne kosto. News report, KTV News. Angjok Pani Police Station angkang Kaipani Munda arong along inut arta kejumhek mate ningkan 15 aphan inut meklangno Muslim Mujibur Rehman kacholangremji kabor-i pu alam ke keklang. Bangso alam aputhak otlangno kachoklemji kabor-i abangphu Mujibur Rehman aphan rat atum nep ingnang dunchiksi tebokhet Angjok Pani Police Station aphan birta palepon. Halapu kesung kephovek animsopi kachethan ateng ke inut kove abiha kachoklem Mujibur Rehman kove nangke-en ahut hem madu ta kave avarsai cho-ensi kove kapaklangdun ahut nephan nang-ot thap nang-ot phrusi nangkacholangremji aphan bor-ilo. Bonta lapuson ahut ne abang ke kopine alam pe pathesi adim along pen damjuilo pusi chethan. माने राती ओ नाना ता, माने सांझे नाना ता आए रहे हो तांबुल कर विषय में। तो तांबुल कर बारे में जिगाले कि कोनटा बोले तोर माँ तांबुल रखे मैं बोली ओ गाछटा। ते उनको होले कारो की की কথা बोले। अच्छा मैं डाला लेके जात रहे से कोन ओ मोके एरकम धरले कारो उल्टा पुल्टा हाथ का ढीला करत रहे और माने जबरदस्ती करे कोशिश करत रहे। तो जखन मैं हाथ छुड़ाई दिली और भीतरे चल गेली, कोनो बहाना में घर चल गेली। Adim along an rat raikom saikhi atum paledunsi otlangno sarpo Mujibur Rehman aphan raikom saikhi arideng diponsi raikom saikhi atum pondet. Bangso aphi rong arat atum Angjok Pani Police Station along an damsi Mujibur Rehman aputhak lamhoi pidam. নাই, বৰ্তমান আমাক ইনফৰমেশ্যন গাঁৱৰ ৰাইজেই দিলে, এনেকুৱা এটা ঘটনা হৈছে বুলি। গতিকে আমি তৎক্ষণাতে আহিলোঁ, আহি কিনি চালোঁ যে বস্তুটো পালোঁ, আছামীজনকো পাইছোঁ আৰু গাঁৱৰ ৰাইজৰ পৰা ষ্টেটমেণ্ট ল'লোঁ যে ঘটনাটো সত্যই। গতিকে এতিয়া আমি প্ৰশাসনক বিচাৰটো দিছোঁ, প্ৰশাসনে যাতে আমাৰ উচিত বিচাৰ এটা দিয়ে, সেইটোৱে আমাৰ প্ৰশাসনৰ ওপৰত আশা। Socheng Dhenta pen Bharat Phangcho, KTV News. Jakong niphai 26 arni Karbi Kurusar Chingrum Amei KKCA Tiripi Saihem along chethan chimum amei padopon. Laso amei along KKCA Jaipong Silavor Havar Amei atum Paipai chiklo mei padoponji aputhak chingki chingvaipon. Laso along KKCA Tiripi mahang kethek ingdeng sirkep non kevangji Chiti niphai 16 arni talonponji. Laso ketalonpon along Karbi arat kedo-an kachetodunpetji aphan KKCA Tiripi meiphu pen chiningripon. Pen thekthe pen pen. Sita nelitum abangke aljat noi Arnam aphan tiki si phu. Hemphu Mukrang Pirasing Arnam pharo. Iphu dak inglong kiri nangcherap pen pen ningkan langta bipon. Lasi pini lethot ta itum ansose kachetongji aphan ase kadokave kurusar amei pen chiningrilo, itum kurusar atum aphan an sitame labangso amei along non la Chiti 16 along nangchetongdunpet nangji. Lapen itum non a-census ta nanglebomlo. Lasi bang Karbi Recho pen sitame declare ponpo kopi adhorom ma. Halaso adhorom along sitame itum kachedondun nangji aphansi itum kadokave kurusar amei pen chiningrilo. Laso amei along man kedo Karbi Recho chetongdunji. Laso ahut Karbi cho-arkli chophijo anim kerim atum honghari ma Hemphu ma ukarcho lapen chenglok kaprek kaprek kethe keding atum chingki chingvaipon. Laso ahut Karbi Recho atum pen kapinkhatpon atengsi pachinipo puta pachiniponthu. Lasi non itum census nangkelepo. Lasi laso census nangkele pen pusitame itum abangke bang pavidim pavidam nang hala abangke ta ilitum abangke lining arlo bang kopima Recho kadigar arlo kosi itum Recho alam ta nangkokpo. Athema nim rokom puke lake Recho kedo si nangkemanlo. Nim ke Arnam lo, rokom ke keklem atum lo. Lasi rokom alongsi Karbi Recho kedolo, rong sar upa sapra dolo, lasi lo. Lasi itum abangke la nim rokom along abangke labang Karbi Recho atum rong sar upa sar atum si chingvaipo. Itum kurusar atum abangke hajat anim irnoi, itum abangke karkli katheji abangke arkidunpo. KKCA atum akemang KKCA Havar Amei ahemtun kimrangponji. Lason chepangri chepangdon ahemtun. Laso akemang ateng pen KKCA Havar Amei ahemtun ihum pen ihum kimrangponbomlo. Lapen KKCA along amember aphan form alo pen halatum isi atum amen chethapdun nangji. La-an ma chojun chokam pen chenglok cho-arkli chophijo cherap chetodun nangji pusitame cherai chetodun thekpo. Bonta form alo pen KKCA along amen chethapdunde pulote KKCA pen cherapdun thekthe pusi kurupo Wilson Tisso pen pachinipon. Lapen Karbi cho-arkli chophicho anim kerim atum honghari mate Hemphu pu kachetong nangji pu inut banghini atum song senglok amat kacheparaidetji puke chokche. Athe kethe keding mate manpeng kedo lapen Karbi rat atum pen chingki chingvai sar pen lam cheparai nangji. Jonghele rat atum pen kopima kacheparai along atengsi chekroidun hur nangpo puta pachiniponthu. Itum recho alam ta arju nangkokpo, athema nim rokom puke lake recho kedo si nangkemanlo, nim ke arnamlo, rokom ke keklem atumlo. Lasi rokom alongsi Karbi recho kedolo, rong sar upa thak dolo, dolo. Lasi itum abangke la nim rokom along abangke labang Karbi recho atum, rong sar upa sar atum si chingvaipo. Itum kurusar atum abangke hajat anim irnoi, itum abangke karkli katheji abangke arklidunpo. News report, KTV News. Pini abirta la-ansi kangtonlo, dumi thakmi, kardom.